Mangc gaax naaiv, duqv gih camv mbuo a'ndorm njiec mv hitv naaiv, duqv gih cuotv ngaanc daaih njorqc njorqc nyei wuov. Ga'sie ga'fiqv gorngv mv fungc aqv nduov wuov. Naaic haaix nor haaix noic duqv nyanc bei. Ga'naaiv nor, gorngx yaac maaih, janx yaac maaih camv gorx. Yo, faaux jiex. Naaiv hitv corc lungh yaac daaih corc mv gaengh mouc mv gaengh siou oc. Naaic mangc mingh gengh gungx gorx wuov, domh jai zaangc nyungc jai wuov, mangc gaax naaic njorqc njorqc nyei naaiv. Se nzueic gorngv mv fungc aqv orqc. Laengz zingh oc. Ih ndorm gengh haaix nyungc yaac buatc njiec yaac ndorm cuotv daaih mv hitv liuz njiec cuotv ndiev nzengc mi'aqv nzoi aengx. Nduov, jai zaangc aengx cuotv nzengc daaih naaic. Gengh nzueic gau, cuotv daaih ndongc ndorqc naaic, lorz ga'naaiv nyanc. Laengz zingh oc. Laengz zingh muoz-doic bieqc daaih caux jienv mangc naaiv domh jai zaangc. Naaiv, mv dauh njiec gouv naaiv, one by two naaiv, ndaauv gau jorng wuov. Baac yie mbuo yiem go mangc mv buatc, ih zanc ninh huin daaih buatc diqv dien naaiv lorqc wuov. Yangh jiex jauv daaih wuov. O, gunv daaih fatv deix, daaih fatv deix, daaih fatv deix nzueic gorngv mangc gaax naaiv. Njiec mbuov, o, hlo nyei naaiv. O, daaih mv buatc lorqc, go haic huaav dorn naaic. Heuc ninh dorh jienv juang-zinx daaih. Naaiv mangc gaax naaiv, lungh corc opv-opv nyei ih ndorm aqv. Lungh deix mv gaengh nzang yietc deix. Ninh souv jienv ndau niaa. Wuov deix jai zaangc faaux wuov guaix wuov, njorqc njorqc ndiev wuov. Camv gorx mangc gaax naaiv. O. O, mangc gaax naaiv, nyei aa dorn mbuo maaiz biauv mv jiex daaih, njiec cuotv ndau daaih mangc gaax wuov. Wuov maengx ndiangx-gorn hei dauh maaih jorng ndaauv nyei. A'ndorm maaih biei biaa dauh. Ni dongh mv dauh naaiv maaih jorng ndaauv hnangv mbuo buonv nor buonv duqv aqv. O, nzueic gorx, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Nyei aa dorn mbuo maaiz duqv ndau jangv gorx nduov, 10 acre naaiv, naaiv cie jauv jiex ndau ga'ndiev naaiv. Naaiv maaih diuh jauv nor jiex naaiv ga'ndiev coqv haav. Njiec cuotv naaiv laangh hlen daaih naaiv. Njiec yiem naaiv naaiv. Maaih dauh njiec gouv dauh faaux jiex mi'aqv, cingx jangx maaih i buo biei dauh nor, biaa dauh. Ninh da'nqaang njiec lov mv deix i dauh. Njiec gouv dongh nqa'haav dauh. O, njiec gouv dongh nqa'haav dauh zanc huin daaih mangc jienv yie naaiv. Naaiv njiec mbuov, mv deix naaiv yiem go deix nyei mangc ninh zengv hlo nyei naaiv. Nzueic gau. Naaiv yaac gorngv maaih wuov domh jai, jai zaangc yiem ndau nyei naaiv. Duqv yaac deix dorngx yaac mv hiuv oc. Yie mbuo nyei cie pakv jienv ndau naaiv. Yie mbuo a'hmuangx niuv cie taux daaih pakv jienv naaiv. Cie yiem jienv naaiv, yie mbuo niuv cie dorn daaih hnangv, niuv domh cie. Ndau maaih yietc i buo biei biaa juqv norm biauv, caux jienv norm naaiv, norm naaiv dongh ih zanc yie mbuo bueix gu'nyuoz yiem naaiv, norm naaiv maaih nduov, maaih nduov douh jorm douh laangh. Norm naaiv nduov maaih nzoih nzengc mi'aqv norm naaiv. Loz nyei mv baac gu'nyuoz ninh mbuo bun sic daaih siang. Ndau bung njiec wuov ndiev, bung njiec wuov ndiev jangv nyei, njiec wuov ndiev maaih norm baengh nor. Njiec wuov ndiev nyei miangh zuangx jienv lai cuotv daaih naaiv. Zuangx jienv lai jaaix cuotv daaih loh, ih hnoi duqv nyanc aqv. Naaiv kungx deix ndiangx-gaeqv hnangv naaiv, Zoux zaangh buov yaac gorngv nyungc ndiangx naaiv buov daaih taanx yaac nzueic gau mv fungc aqv. Ih ndorm mouc om om wuov, gaengh njang. Naaiv se 11 hlaax, mouc ormx jienv ga'ndiev nyei, mv gaengh ndo wuov siou orqc. Naaiv yiem jiex ndaamv-jauv nzueic nyei ndo wuov. Mienh muoz-doic bieqc daaih caux jienv mangc oc. Naaiv gorngv yiem jiex mbong nor daaih yuonh ga'lorqc, faaux naaiv mbong guaaic daaih naaiv, ninh mbuo zorqv zoux jauv daaih huing jienv naaiv hnangv nor guinh bun mbuo naaiv ndutc buonc mienh nyei ndau hnangv. Mv baac naaiv maaih dorngx wingc cie lo haaix bun mbuo guinh cie daaih lorz dorngx. Meih oix yangh jauv yaac yangh faaux jiex wuov, yangh faaux jiex bung mingh go nyei, zeiv mingh duqv nyei. Kuh yiem gau. Naaiv ih hnoi nyutc jorm nor, jorm gau yuoqv gau mv fungc aqv. Da'hnangv ndiev Merced nor jorm orqc, norm mungv naaiv. Laengz zingh oc mienh muoz, yie ziux nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Laengz zingh. Naaiv yie ziux naaiv nyei dorn wuov, ga'jiem wuov dauh wuov ninh daaih maaiz ndeic yie naaiv naaiv. Maaiz daaih nzueic gau, gorngv ndeic nor mv baac liuh, maaiz biauv mv jiex mbong daaih ndoqc horngz yiem wuov ndiev. Wuov ndiev deix yaac zeix nzengc oc. Ninh mbuo biauv naaiv biauv-dorn, janx dorh daaih don daaih hnangv. Ndau norm buov nziaauc, buov douz nziaauc. O, naaiv youv jiex wedding oc, youv jiex wedding mungv. Mangc gaax naaiv ninh mbuo nyei, maaiz naaiv 10 acre ndau nor, mangc gaax naaiv jangv gorx. Maaih liuh dorn ndau nyei oc naaiv, maaih liuh dorn ndau nyei ndo wuov. Mangc gaax wuov. Haaix nyungc? Haiz. O, wuov naaic camv naaic. Naaic mv buatc lorqc, yie haih zorqv mv duqv fatv daaih mangc lorqc. Yie jiex go haic. Tov gih, mv maengx maaih deix faaux ndiangx mi'aqv, jangv faaux wuov maengx ndiangx guaix mi'aqv. Wuov maengx ndiangx guaix njiec njapc deix wuov. Ciex jangx ninh mbuo yiem ndau ga'ndiev camv nyei, hitv ninh mbuo faaux ndiangx guaix nzengc mi'aqv. Naaiv yie mbuo nyei cie yiem ndau. Dongh ih ndorm dorh ninh mv baengc congx daaih ziangh ndor yiem ndau mv baac daaih buonv duqv haaix nyungc lorqc. Naaiv cong-qiex. Ziux gorngv-sorng nor buatc duqv longx haic. O, ga'sie dorngx yaauc gauh lorqc nduov. Naaiv cou haav bung mangc jomc, jiux haav bung mangc jomc nor. Naaiv yaac maaih deix biauv-dorn nor, janx gomv gomv daaih naaiv. Janx zoux daaih bun mbuo faaux naaiv daaih guinh cie daaih cuotv ndiev jauv-kuv bung. Dorngx kuh yiem haic oc naaiv. Naaiv yie buonc wuov janx, hungh ngaanc maengx maaih buonc, hungh ngaanc bung wuov maaih buonc, aengx njiec m'ndiev bung wuov, njiec wuov ndiev bung aengx maaih buonc, aengx maaih buonc yiem wuov ngaanc wuov. Naaiv saa saa maaih buonc hnangv. Maaih i dauh mbopv hlo gau wuov jiex nor gorngv, a'jang tiux taux ndau daaih, a'jang tiux taux ndau daaih, za'naaic buatc faaux wuov jiex, ndaamv-mbaiv wuov jiex mi'aqv. O, naaiv gengh se nyungc ndiangx naaiv maaih biouv nyei, maaih biouv mbopv nyanc mv baac ih zanc mv deix mv buatc ziangh biouv, mv buatc ziangh biouv se ndiangx yaac nzueic gau, nyungc ndiangx naaiv mv hlang aiv nyei orqc. Naaiv ndau maaih kang baengh nor, gorngv ndau naaiv njiec wuov ndiev jauv wuov daaih Zeiz nzengc nor gorngv. Jangv nyei lorqc naaiv 10 acre naaiv. Mv deix ndiangx naaiv zoux zaangh buov oc. Zoux zaangh buov yaauc gorx. Laengz zingh oc mienh muoz bieqc daaih caux jienv mangc. Naaiv Meiv Guoqv deic-bung yietc yiem naaiv ndau-baengh nor mv nyungc ndiangx. Yiem faaux mbong nor yaac ganh nyungc ndiangx, zongh ndiangx mi'aqv. Naaiv yiem ndau-baengh nor dongh mv nyungc ndiangx oc mienh muoz. Leiz bieqc daaih caux jienv mangc oc. Wuov maaih buonc janx mv baac yiem jiex wuov, jiex gorqv naaiv. Dongh buonc fai buonc wuov, saa saa maaih buonc hnangv kuh yiem nyei naaiv. Dorngx yuonv nyei dorngx. Gorngv faaux mbong nor mv baac dorngx yuonv nyei. Biauv hnangv nor naaiv biauv-paang. Gu'nyuoz i horngc bueix. Kuh yiem nyei. Haiz juv njungx nyei. Wuov ngaanc buonc janx maaih juv nyei. Nzueic nyei oc. Dorngx naaiv gengh kuh yiem haic nyei. Laengz zingh. Yie ziux nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Mienh muoz bieqc daaih caux jienv mangc oc.